Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg uas nyob saum huab saum cua no, hnub no kuv zoo siab ntau kuv tau muaj caij nyoog rov los piav txog neej neeg dab neeg sab sij huam rov qab rau nej mloog. Txoj neej neeg dab neeg sab sij huam ntawm no kuv yuav piav los no yog kuv tau hnov kuv yawg lawv piav los ntev niaj ntau xyoo lawm, yog li ntawd kuv muab lub npe hais tias yog vim li cas poj niam thiaj li lav yug txiv neej tus me nyuam. Peb sawv daws sib cog mloog mus kom kawg, txawm yuav piav tau zoo li cas los kuv yawg lawv piav los mus li cas ces kuv yuav tau piav li ntawd rau peb sawv daws tau mloog. Txheej laus puag thaum ub nyob rau lub ntiaj teb no lauj, ntuj tsim tau lub ntiaj teb no ces tsuas tsim tau lub ntiaj teb no loj li loj thiab dav li dav xwb, tsuas tsim tau tej xyoob tej ntoo thiab tsim tau txhua tsav yam uas nyob rau lub ntiaj teb no. Tab sis ntuj ho tsim tau ob tug neeg ntawd los nyob rau lub ntiaj teb no los kav los saib xyuas lub ntiaj teb no, uas ob tug neeg ntawd nws yeej tsis paub tias nws yog poj niam los yog txiv neej li. Thaum nkawd tsis paub tias nkawd yog poj niam txiv neej lawm, nkawd tsuas hais tias nkawd yog ob kwv tij xwb, vim rau qhov hais tias nkawd yeej tsis paub hais tias nkawd yog poj niam los txiv neej li. Muaj ib hnub uas tus txiv neej ntawd lub plab cia li txawj loj. Thaum tus txiv neej lub plab txawj loj lawm, nkawd yeej ntshai hais tias yog vim li cas tus txiv neej ntawd lub plab thiaj txawj loj. Thaum nws lub plab txawj loj lawm, nws lub plab txawj loj puv txwm cuaj lub hlis, nws thiaj li yug tau nws tus me nyuam los. Thaum nws yug tau nws tus me nyuam los lawm, luaj tus ntiv taw xoo xwb, nws thiaj tau tu nws tus me nyuam ntawd uas loj ntev thiab ntev niaj ntau xyoo, uas tus me nyuam ntawd yeej tsis txawj loj li. Nws yeej hlub nws tus me nyuam ntawd heev thiab nws yeej hlub tus me nyuam ntawd li tas li yog nws yeej yug nws los lawm nws yeej hlub heev, tiam sis nws tus poj niam los yog nws tus muj ntawd nws yeej tsis paub lawm hais tias yog vim li cas nws yuav hlub tus me nyuam ntawd ua luaj. Uas tus poj niam ntawd yeej tsis paub txog lawm hais tias tus me nyuam ntawd yog nws roj nws ntshav, nws yeej tsis hlub li. Nws tsuas chim hais tias yog vim li cas tus txiv neej ntawd yuav muaj lub sij hawm los tu tus me nyuam ntawd ua luaj, yuav tsis nrog nws ua noj ua haus, tsis nrog nws ua liaj ua teb li. Tom qab ntawd nyob nkawd tu tus me nyuam ntawd los ntau niaj ntau xyoo, tus me nyuam ntawd tsis loj lawm, txoj hmoo tsis muaj. Muaj ib hnub nkawd kuj tau mus ua teb rau ntawm ib daim teb, uas nkawd daim teb ntawd nkawd tau yug qaib coob heev. Tau yug qaib coob heev, yog li ntawd tus qaib thiaj li tau muab nws tus me nyuam noj lawm. Thaum tus qaib muab tus txiv neej tus me nyuam noj lawm, tus txiv neej thiaj chim thiab tu siab thiaj tau quaj heev, thiaj li tau quaj thiab thov hu rau kom nws tus poj niam ntawd pab ntaus tus qaib, tus poj niam ntawd los kuj tsis pab thiab. Nws ib leeg caum mus caum los, ua rau qaib muab nws tus me nyuam noj lawm, nws thiaj chim thiab tu siab heev. Yog li ntawd, nws thiaj li tau chim quaj tau peb hnub peb hmo uas tsis zoo lub siab li, xav li cas los qaib muab nws tus me nyuam noj lawm thiab muab nws txoj sia noj lawm. Thaum nws chim thiab nws tu siab heev lawm, nws thiaj li quaj thiab tu siab tshaj plaws li. Tus poj niam no thiaj li xav lawm hais tias yog vim li cas qaib noj tus me nyuam ntawd xwb es tus txiv neej no yuav quaj heev tag npaum li. Yog li no ntshe kuv yuav tau mus nug Yawm Saub hais tias yog vim li cas nws thiaj li quaj li no. Tus poj niam no thiaj txiav txim siab mus nug Yawm Saub hais tias yog vim li cas Saub, es tus txiv neej ntawd tus me nyuam qaib muab noj xwb tus txiv neej ntawd yuav mus quaj tag npaum li. Yawm Saub thiaj hais rau nws hais tias seb koj puas xav paub txog tib neeg txoj kev mob siab tu siab npaum li cas. Yog koj lees txais tau txoj tib neeg ntiaj teb txoj kev mob siab tu siab ces kuv yuav muab peb yam khoom no rau koj saib xwb, thiab kuv yuav cia koj mus tsim noob neej rau ntiaj teb. Tus poj niam ntawd thiaj lees txais lawm. Txawm yuav mob siab txawm yuav tu siab npaum li cas los kuv yeej lees txais txoj kev mob siab thiab txoj kev tu siab los rau ntawm lub ntiaj teb no. Yog li Yawm Saub thiaj li hais tias yog li ntawd koj lees txais txoj kev mob siab thiab lwj siab rau lub ntiaj teb no lawm, kuv mam li coj koj mus saib. Thaum kuv coj koj mus saib tas lawm koj yuav tsum lees txais txoj kev mob siab, koj yuav tsum lees txais txhua tsav txhua yam. Tus poj niam no thiaj li mus saib tom Yawm Saub lub thawv, Yawm Saub thiaj qhib lub thawv rau saib na, muaj peb yam khoom tiag lauj. Ib yam loj loj ho ob yam me me. Tiam sis Yawm Saub tau qhia lawm hais tias yam loj loj ces tsw tsw qab, ob lub me me ntawd ib lub yog tsw qab, ib lub tsis tsw qab, ib lub tsw tsw phem. Yog li ntawd nws saib mus saib los nws thiaj txiav txim siab yuav lub loj thiab lub tsw tsw qab. Nws thiaj hais rau Yawm Saub hais tias kuv txiav txim siab yuav lub loj thiab lub tsw tsw qab lawm. Yawm Saub thiaj hais rau nws hais tias yog koj txiav txim siab yuav lub loj thiab lub tsw tsw qab lawm, tag kis na, koj yuav tsum sawv ntxov ntxov tuaj na, koj yuav tsum sawv ntxov ua qaib ntej os, mas tuaj txog mas kuv mam li muab rau koj na. Yog li ntawd tus poj niam ntawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum tus poj niam ntawd rov qab los tsev nws thiaj los tau xav lawm hais tias nws yuav coj txoj kev xav no los coj los xav thiab, vim thaum nws paub txog lawm tias tus txiv neej ntawd yog tus txiv neej lawm nws thiaj li paub txog tias nws yuav xav sim tus txiv neej ntawd seb zoo li cas. Yog li ntawd nws los pw nws xav ib hmos lawm nws tsis nco qab sawv. Thaum nws xav xav lawm txog tag hmo nws tau tsaug zog heev nws pw lawm. Qaib qua nws tsis hnov, nws tau sawv lig lig nws mus txog saum Yawm Saub, Yawm Saub hais tias, koj tuaj lig dhau lawm, kuv muab pov rau nram tiaj, nyuj thiab twm sib huas tas lawm, yog li ntawd tshuav ob lub lawm xwb, kuv yuav coj koj mus lwaj, kuv yuav coj koj mus xaiv seb koj yuav xaiv lub twg. Thaum zoo li ntawd lawm nws thiaj li mus xaiv, nws thiaj xaiv lub me me tsw tsw qab xwb, nws thiaj li tsis xaiv lub me me tsw phem. Yawm Saub thiaj tau hais rau nws hais tias, koj rov qab mus tsev dua na, tag kis koj tuaj kom ntxov ntxov, koj tuaj ntxov ntxov tso kuv mam li muab rau koj na. Nws rov qab los txog tsev nws xav lawm hais tias yog vim li cas lub loj loj ntawd yog lub zoo nkauj tshaj plaws thiab lub loj tshaj plaws kuv tseem tsis tau. No tshuav ob lub me lawm xwb, yog li kuv yuav tsum yuav lub tsw tsw qab xwb. Thaum kuv yuav lub tsw qab lawm ntshe nws yuav zoo heev. Yog li no nws thiaj li tau los pw thiab xav lawm ib hmos kaj ntug nws tsis tsaug zog li. Thaum yuav kaj ntug nws tau tsaug zog lawm heev, qaib qua nws tsis hnov. Nws tau sawv lig lig, thaum nws mus txog saum Yawm Saub lawm Yawm Saub thiaj tau hais tias, koj tuaj lig dhau lawm na, kuv tau muab yam khoom ntawd pov rau hauv taw ntaiv, aub thiab miv thiab npua sib huas tas lawm. Tshuav ib yam lawm xwb, tsw tsw phem lawm xwb, seb koj puas yuav, yog koj yuav ces kuv muab rau koj nqa mus xwb. Tus poj niam ntawd thiaj li tias, o, tshuav ib yam lawm xwb ces tsw tsw phem los kuv lam yuav lauj, kuv lam yuav tso. Yawm Saub thiaj tias yog koj yuav lawm no ces ua li no na, hnub no mus ces koj yuav paub txog tias tus txiv neej ntawd zoo li cas thiab koj lees txais lawm hais tias koj yuav yug me nyuam rau tus txiv neej ntawd. Yog li hnub no mus koj yuav tsum tau ua li koj cov lus hais thiab koj cog tseg na. Wb tau cog lus rau Yawm Saub lawm hais tias nws yuav lees yug tus me nyuam ntawd, txawm yuav mob plab thiab txawm yuav zoo li cas los nws yuav los tsim noob neej rau ntiaj teb. Thaum nws los tsim noob neej rau ntiaj teb no lawm nws thiaj los nrog tus txiv neej ntawd pw. Pw muaj txwm cuaj lub hlis lawm nws thiaj paub yug tau tus me nyuam los txog mob plab, nws thiaj muab nws txoj sia ciaj pauv sia tuag yug tau tus me nyuam los lawm. Nws thiaj tu tau tus me nyuam ntawd loj tuaj. Niaj hnub nim no peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, txawm hais tias tus poj niam ntawd yuav mob plab thiab yuav zoo li cas los nws thiaj li txiav txim hais tias, tsuav kuv yug tau ib tug me nyuam rau koj xwb ces zoo siab lawm. Txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los tsuav muaj tus me nyuam xwb ces kuv zoo siab nrog koj nyob lawm. Yog li no, poj niam yeej tau lees los lawm hais tias yuav yug me nyuam rau txiv neej, niaj hnub nim no poj niam thiaj li tau yug me nyuam rau txiv neej. Txoj dab neeg ntawm no nws los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau.